Five, four, three, two, one. Привет, меня зовут Лилия Кучукова, а это Лондон, район Канари-Ворф. Здесь находятся крупные международные корпорации и одни из ведущих юридических фирм мира. Я закончила университеты в России, в Канаде, в Англии и во Франции. А теперь я адвокат в России и в Англии. Я специализируюсь на корпоративном праве, на коммерческих спорах и международном коммерческом арбитраже. The MA6 vehicle has lifted off. The MA6 vehicle has lifted off. Trajectory looks good. Всем добрый день! Меня зовут Алия Ахмадиева. Я родом из деревни Рахметова Абзелиловского района. Теперь живу в Германии, в городе Мюнхен. В 2011 году я закончила университет прикладных наук Вайнштефан-Трисдорф. Получила квалификацию магистра бизнес-администрирования. Работаю маркетинг и контент-менеджером. We are legends every day. The MA6 vehicle is off the launch pad. Барығыҙға ла сәләм. Минең исемем Рена Аренти. Әлеге ваҡытта Ҡазан ҡалаһында үҙемдең йырҙарымды яҙам һәм төрлө башҡорт һәм татар эстрадаһының йырсыларына саунд-продюсирование эшләйем. At 27 minutes after the hour. More to go. Сәләм! Мин Лиана Хабибуллина һәм Америка Ҡушма Штаттарының Лос-Анджелес ҡалаһында актрисаға уҡыйым. I sure hope so. So, I think it must be a favorable opportunity for my mentioning who I am. My father is Lord Bracknell. You have heard of Papa, I suppose. Good. Good. Let's start it again. So this time, I'm making a soldier from him. Mhm. right. Okay. I would never do any. Of course you wouldn't. You can't, for the good of us all. Okay, I gotta stop. So. Little, maybe a little tighter. Cool. Барығыҙға ла сәләм. Минең исемем Лилия Абдрахманова. Мин Башҡортостан Республикаһының Стәрлетамаҡ ҡалаһында тыуып үҫкәнмен. Әлеге ваҡытта бына инде 10 йыл буйына Америка Ҡушма Штаттарының Нью-Йорк ҡалаһында йәшәйем. 3 йыл элек Нью-Йорк дәүләт университетының экономика факультетын бөтөрҙөм. Әлбиттә, уҡыуы саҡ ҡына ҡурҡындыра инде ине, әммә аҙаҡ өйрәндерҙе. Һәм бына инде 3 йыл элек университетты бөтөрөп, бер аккаунтинг компанияла бухгалтер булып эшләнем. Беҙ төрлө индустрияла булған компанияларҙың бухгалтерияларын алып барабыҙ. Беҙҙең компаниялар в основном Нью-Йорк ҡалаһында урынлашҡан, әммә Европалағы компаниялар ҙа бар. Вот шул әлеге ваҡытта бухгалтер булып эшләйем. Барығыҙға ла теләр инем, үҙегеҙҙең хыялдарығыҙға хыянат итмәйенсә, уңа туры барырға, сөнки хыялдар улар тормошҡа ашыуы мөмкин. Бер ҡасан да бирешмәгеҙ, негатив уйламағыҙ, позитив ҡына уйлап, үҙегеҙҙең маҡсатығыҙға туры барырға теләйем барығыҙға ла. Үкенескә ҡаршы мин үҙем килә алмайым, әммә минең әсәйем килә был китаптың презентацияһына. Бөтәгеҙгә лә һаулыҡ һәм уңыштар теләйем. Хыялдарығыҙ тормошҡа ашһын.